بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, эгечлерим. Бу тюбешиулерибиз оразаны биргесине башланнган эди. Альхамдулиллях, Аллахха махтау, оразаны биринчи 10 кюню ётдю, экинчи 10 кюню ётдю. Алай эте, алай эте оразаны ахырына джууукълашдыкъ. Оразабыз башланнганында, неда оразагъа хазырланнган сагъатыбызда хар бирибизни бирер муратыбыз бар эди. Ораза ай келсе, алай этерме, былай этерме, ол затымы тюрлендиреме, бу затымы тюрлендиреме деб, аллай муратыбыз бар эди, аллай ниетибиз бар эди. Ораза бюгюнлюкде ахырына келди. Не этдик биз ол муратларыбыздан, небиз тынды, небиз къалды, несин джетишдирирге кюрешдик, несин джетишдиралмадыкъ? Бизге тыйыншлыды, къарнашларым, кеси-кесибизге тинтиб, санау этерге ишлерибизде. Омар радияллаху анхудан келгенди айтыуу: «Кесигизни ишлеригизни тинтигиз, санау этигиз ишлеригизге, сизни ишлеригиз тинтилгинчинге дери, ишлеригизге санау этилгинчинге дери», — дейди. Ай, Аллах субханаху уа тааланы аллына барыб, ишлеригизге джукъ къошаргъа мадарыгъыз болгъунчунга дери, джугъун къоратыргъа мадарыгъыз болгъунчунга дери, кеси-кесигизни ишлеригизге къарагъыз, тинтигиз, сынау, санау этигиз, деб алай айтханды. Эм да ол зат болургъа керекди муслиман адамны халы хар кюн сайын, хар кече сайын. Хар кюн сайын ингирде тинтирге керекди, санау этерге керекди, не этди ол бюгюн кюнню ичинде. Эм да хар эртден сайын сагъыш этерге керекди муслиман адам: бу кечени неде ётдюрдюм, къалай ётдюрдюм, Аллахны разылыгъындамы, огъесе, Аллах бла сакъланайыкъ, Аллахны ачыуундамы? Эм да уллу тинтиу, уллу сагъыш этмеклик, уллу санау этмеклик керекди бизге бу ораза айны аягъында. Не этдик биз, не эталдыкъ, нени джетишдирдик, нени джетишдиралмадыкъ? Бир шексиз, джетишдирмегенибиз джетишдиргенибизден эсе кёбдю. Алай а сагъыш этсек, тинтсек, бу айда джетишдирмегенибизге къыйналсакъ, тауба этсек, Аллахдан кечмеклик тилесек, Аллахдан ашхылыгъын, берекетин тилесек, Аллах субханаху уа таала джетишдирмегенибизни джетишдирир, джетмегенин къошар, иншааллах. Алай а бизни ичибизден аллай адамла болургъа боллукъдула, не тюрлю да джугъу болмагъан, не тюрлю да ораза айдан юлюш алалмагъан. Барыбыз да, джетишдирген да, джетишдирмеген да, джугъу болмагъан да, ызыбызгъа къарасакъ, ораза айны кетгенинден сора барыбыз да къыйналлыкъбыз, барыбыз да ангыларыкъбыз. Аны кибик боллукъду, Аллахны аллына барсакъ, халыбыз, барыбыз да дунияда этген ишлерибизге къарасакъ, барыбыз да сокъуранныкъбыз, барыбыз да къыйналлыкъбыз. Ишлери ашхы болгъанла, ишим андан эсе кёб болса деб къыйналлыкъды. Иши болмагъан уа, аз болса да, бир ашхы ишим болса деб, анга къыйналлыкъды. Аллах субханаху уа таала бизге ашхылыкъ бергенди, бу дунияда алкъынчы солуйбуз биз, джюрегибиз ишлейди, иш этерге къолубуздан келеди, тауба этерге къолубуздан келеди. Кеси-кесибизге къараучу болсакъ, сынаучу болсакъ, тинтиучю болсакъ, Аллахны аллына барсакъ, Аллахны тинтиую бизге джумушакъ болургъа себеб болургъа боллукъду. Бир къарайыкъ бу ораза айыбызны халына, къалай ётдюрдюк биз? Айны аллында сагъыш этген эк, айтхан эк, тилеген эк, келигиз, бу айны башха айлача болмайын, ашхы халда бир ётдюрейик деген эк. Ётдюралдыкъмы алай бу айны, огъесе къалай болду бу ай? Не затны тюрлендирдик бу айда? Не къуллукъларыбызны, эталмай тургъан къуллукъларыбызны этдик, не къоялмай тургъан гюнахларыбызны къойдукъ, не ашхылыкълада бошайбыз бу айны, не ашхылыкъ бла ашырабыз бу айны деб, анга къараргъа керекбиз. Алкъынчы бошалыб да къалмагъандай, ахыр кюнлери барды. Аллаху аълам, Аллах биледи берекети къалайда болгъанын. Ашхы кече ахыр кечелеринде болгъанын билебиз. Аллахны рахматы, Аллахны айы алкъынчы бошалмагъанды. Кесек къалса да, ашхысы, берекетиди. Алкъынчы тюзелирге, алкъынчы кечмеклигине джетерге, разылыгъына джетерге барды мадарыбыз. Ашхылыкъла, сууаблыкъла эталмагъанла, дыгалас этейик. Аллахдан тилейик, эм биринчи джюреклерибизни тазаласын не тюрлю да джюрек аурууладан, эки бетлиликден, риядан, гяуурлукъдан, гюнахладан. Джюреклерибизге орнатсын Аллах субханаху уа таала иманны, Аллахха къуллукъ этерге сюймекликни. Ол затны хаманда да тилегенлей тургъа керекбиз Аллахыбыздан, Субханаху уа Тааладан. Сора кюрешсек, бу ай бошалгъаны бла Аллахны къуллугъубуз бошалып къалмайды. Аллахыбыз барды, боллукъду хаманда да. Къуллугъубуз муну бла тыйылмазгъа керекди, бошалмазгъа керекди. Бу Аллахдан бизге бир саугъа эди. Къуллукъларыбызгъа кёп сууаплыкъла алыргъа Аллах хайырын, ашхысын, берекетин берсин. Алай ораза ай кетгенден сора да бизге кюрешгенлей, тырмашханлай турургъа керекди. Тыгалас этгенлей турургъа керекди. Оразада джыйгъан азыгъыбызны, иманыбызны оразадан сора тас этип, тёгюп къоймагъанлай, эндиги оразагъа дери ол азыгъыбызны джетдирирге тырмашыргъа керекди. Кертиси бла да биз кёребиз, халыбызны билебиз. Ораза айда бир кесек къуллукъ этебиз да, иман джыябыз, джюрегибиз кенгереди, рахат болады, ашхы болады. Алай а ол ораза ай кетгенлейине биз орамлагъа джайылабыз, дуниягъа сингебиз, этген къуллукъларыбызны азайтабыз, гюнахларыбызны кёбейтебиз, аны бла оразада джыйгъан азыгъыбызны кёп созмагъанлай тас этебиз да, джокъ этебиз. Оразаны аллында халыбызгъа къайтабыз, тамам. Тюрленмейди джугъубуз да бизни. Эндиги оразагъа джетсек да, биягъы халдан тюбюнден башлайбыз дыгаласыбызны. И алай болуп келип турады, къарнашларым. Ёсмейди бизни, не динибиз ёсмейди юсюбюзде, не иманыбыз ёсмейди, не къуллугъубуз ёсмейди, нек хаманда да тайып, ызына биягъы чунгурубузгъа тюшюп тургъан этебиз. Бу джол, келигиз, къарнашларым, бу Аллах Субханаху уа Тааля бизге берген ашхылыкъны, ораза айда сууаплыкъланы, джюрегибиз кенгерип, ачылып, Аллахны динине байланнганын тас этип, джокъ этип бир къоймайыкъ. Оразадан сора дыгалас этейик. Адам иманын, ай, отчукъну сакълагъанча, джакълагъанча, аны бир сакълайыкъ иманыбызны. Джукъланып, джокъ болуп, къарангылыкъгъа тюшюп бир къалмайыкъ деп, бир сакълайыкъ иманыбызны. Иманыбызны сакъласакъ, сууап ишлерибизни сакъласакъ, аны юсюне сууап ишле энтда къошулуп, энтда джагъылып, энтда джабышып, оразагъа джетсек, эндиги оразагъа халыбыз ашхы халда боллукъду. Башха орундан къымылдап башларыкъбыз, биягъы халда биз ызына, тюбюне, чунгургъа къайтмагъанлай. Сора хар ораза сайын къарасакъ да, иманыбызны ёсдюргенден ёсдюрюп барсакъ, Аллахны аллына халыбыз ашхыдан ашхы болуп барлыкъды. Алай а бизни халыбыз анга ушамайды. Хар ораза сайын биз биягъы джерден башлап турабыз. Биягъы джерден башлайбыз, биягъы джерге джетебиз. Ёсмейди бизни иманыбыз. Аллахха джууукъмакълыгъыбыз да ёсмейди, къуллукъларыбыз да ёсмейди, джугъубуз тюрленмейди. Ол халыбыз терс халды, ол халыбыз ашхы хал тюлдю. Ол халыбызны биз тюрлендирирге керекбиз. Аллах Субханаху уа Тааля бу ашхы айны ашхылыгъын бизге джетдирсин. Бизни бу ашхылыкъдан къуру къоймасын. Иманыбызны къатдырсын, бегитсин. Джюреклерибизге иман орналтсын. Сууап ишлеге сюймеклигибизни къаты этсин. Гюнах ишлеге сюймегенлигибизни кёбейтсин. Энди айгъа да Аллах Субханаху уа Тааля барыбызны да иманыбыз бла, бу джыйгъан азыгъыбызны да азайтмагъанлай, джокъ этмегенлей, аны да алып джетип, алай джетерча Аллах Субханаху уа Тааля ол ашхылыгъын барыбызгъа берсин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. بغية العليل، منية الكليل، أن يراك، أن يراك.